Thirukkural verse 20 emphasizes the importance of fulfilling basic human needs in order to maintain social harmony and moral values. It suggests that when individuals are unable to meet their fundamental requirements such as food, shelter, and clothing, they may struggle to survive and can become desperate. In such circumstances, ethical principles and moral conduct can become compromised, as people may turn against each other in order to fulfill their necessity. To prevent this loss of morality, the verse advocates for the preservation and careful management of our environment, specifically emphasizing the need to keep our Mother Nature intact. By taking care of our planet and ensuring the sustainability of our resources, such as water, we can secure the survival of our species and avoid the desperation that leads to moral degradation. The verse reminds us of the interconnectedness between our actions towards nature and well-being of society as a whole. In summary, Thirukkural verse 20 highlights the importance of meeting basic human needs to maintain morality and social harmony. It urges the preservation of nature and the responsible management of resources to ensure the survival and well-being of our species. நீரின்றி அமையாது உலகெனின் யார் யாருக்கும் வானின்றி அமையாது ஒழுக்கு. பசுமை என்பது மனதிலும் நிலத்திலும் இருத்தல் வேண்டும். நிலாவில் ஆராய்ச்சி நடத்தும் விஞ்ஞானிகளின் முதல் தேடல் கூட அங்கு நீர் இருந்ததற்கான தடம் இருக்கா என்றுதான். உயிரினங்களின் உலகில் நீரானது அத்தனை முக்கியத்துவம் வாய்ந்தது. வயல், தோட்டம், காடு, மலை உச்சங்கள் இவைகளின் இதய நாடியே தண்ணீரில்தான் தங்கி நிற்கிறது. மழை, மண்ணின் காதல். அந்த மழையின் துளித்துளி முத்தங்களை மறுக்காமல் மண் தன்மேல் தாராளமாக தாளத்தோடு வாங்கி தன் மார்போடு ஏந்திக் கொள்ளும். மலர்களின் வதனங்கள், வண்டுகளின் சேட்டைகள், ஐந்தறிவுகளின் ஆனந்தம் மழையை கண்டால் பல மடங்கு அதிகரிக்கும். இயற்கையும் நீரும் ஒன்றை ஒன்று விட்டு பிரியாத இரட்டை குழந்தைகள் போல் மனிதத்துக்கு கிடைத்த வரம் நீர். Bye.